Abatuura abari omu byaro nka Mparangasi, Buremwa, Mwendante, Burindi hamwe n'ahandi omuri Hoima batwire nibateganisibwa empundu kandi abaana bahutaaziibwe n'ebihingwa byasiishwa ahabw'enyamaishwa ezi. Hati onu omwana omwojo kuba brave weena obuto buri yagamba kutwara ki ekiso ekiteera kitakitwara yaija kutabaara ekiso hati ekiteera kyakora ki kyamukwata kyamusika kyamurabya aha muyembe guti n'omwanya omwo kyaizira kimu. Omu kumaraho eki, Uganda Wildlife Authority eshomiise abantu oku baakubaasa kutuura n'enyamaishwa ezi. Baine kurora ngu babyara ebyokurya ebitakuribwa ebiteera. Babyara ebyokurya nka tangawuzi, katungurucumu, kamajani na kamurari. Ahakuba iwe bw'oragenda okabyara ebyokurya nk'ebicoori, okabyara ebyokurya nka ebikaka, ebikaijo, haihi n'ekibira nambere ebiteera biri, nimwija kwikara nimurwana kandi noteera na loss, notunga na loss. Kurugiirira ahari Uganda Wildlife Authority, abatuura baaba batwire n'enyamaishwa ezi nibabaasa okwihamu entaasya. Donanto Katsigazi, ori omujwekyerwa wa Purezidenti omu rurembo rwa Hoima, naagira ngu okufurura empundu ezi kigumire kandi abantu baayegyesibwa okutuura nazo nikibaasa okubahwera. Ekindi kutureyininga abantu baitu abanyakuherraine ekiikaro kinu kutandika kumanyiiza ngu abantu nibasobora kuherraine n'irindiro ery'enyamaiswa kyonka nabo nibaikaraho n'enyamaiswa nazo nizo zirimu. So kubatrayininga omulingo basobora ekikuya kinu ekikuba kiizire rundi ekiteero eki kurora bakisindika kyagenda kitatalibaniize bantu. Abajungu babaase nibaija nibabirora, nibasasura abaana abo akasente kandi tikari kasente kataito, Kibale National Park okurora ebiteera kumara esaaha emwe nosasura doola 2000, doola 2000 nizingana emitwaro kinaana eya Uganda habw'esaaha egyo, Chimp tracking, habw'esaaha egyo omujungu nasasura emitwaro kinaana eza Uganda. Haine abatuura abu tugaaniireho nabo aha nshonga egi. Kibira ekyo kikatemwa kyona tikiroho obw'okwemeera okureeba kyona kazigati kuruga kuruga kunu mpaka eruguru kyamaleera. Ebiteera bikairuka bikagaruka kunu. So mbaire ninsaba ebiteera ebyo ebirikutubugyabugya hanu itwe nkaitwe titugenda kubisobora. Babikwate babitware mwirindiro ryabyo nobiraba nibiruga nkaha hanu family egyo bweraba eremerwe babiteeke handi. Gashakwa Ambrose niwe agaba Katoto.